gotaka kurase county ya Nyamira sengo kumenya bunane chingaki engana yo kumurusia abisi omugavana wa county yo Amos Nyaribo egendete koleta liberera mono ase orogongo rwa Gusii asikolende ababwatani kurase chikanisa ababere bagwesokia bene nabo igo kumugania omugavana Amos gotwara chinkwana chyokoigwana naba MCA bakoragwa no munyakirgo o Interfaith Council Charles Agwata nigo baganira abasaye gotatume kwa bobe asibamoli babolia omugavana gwesokia bene nabo igo kugayana engane yo mulikito Job Maangi noroboti rwa senchira iyo wikirano riberera nigo ligendretse gotira asabara inabamenyi be county Nyamira bagenda kurwa ebirengereri byabo igoro muswada wokoganiko murusia omugavana bwe county Nyamira uyo bete go ikigwa ase bunge county eyo wikeye kolengana buna Nyamira yaito yabeire ne chimoso nikigenda takobanga impeachment yabe yo mugavana katwanyoretenga aba MCA bachire isiko baburiga bananga aya gokorekana rai narigere iryo muswatulia bakorono munyakerogo o Interfaith Council of Kenya oyuboigo Oromo Bishop Obedience Pentecostal Church of God ime county Nyamira Charles Agwata na David Ombori oyoromo raigwe chikanisa asobo mubwe kanisa yo ensemo ya ligoma nigo basabire omugavana bwe county Nyamira naba MCA utwara okoigwanana nobotwereru ekero enganeye egendrete banga neganeirie abantu ababachamo bakwanenga nga yomuchando berete nekero bakwanenga yomuchando berete banyorere ichibu ekero basinyirwe ntorobu na babasta ntoro chipisho bunjiro abafata mbaro buna barikugo barangirania egera bakwanire genteke nga yomuchando koba onye negavana teri kwigwera abantu atebi nga kyabwenta koba mbagikeria engana yabete ase bunge county Nyamira ewikeye chingaki omuswada olikobekwa ase bunge yo nagosaba abasaye gutanja gotume kwa bobe ebichana byatumegete ase njirembe kobeka amagena boigona bakolete chafu bakabeka asalia tiaringi ntokere kiengenchene ne no bunyira bwoka eke gusimbo bwana tukobekwa asa abantu bagweta bantu mbaba tumeka bobe nonyo butaka bwabeire inwe muna abana abakeni numukurwanererwa asengiche county ye egere monyoreri baga abanya koreke bochusia e county erenta maya mbasa baba MCA gotenenera ekene igorenganeye na kurwanerera omumenyi bwe county Nyamira gomware ngaso kuburiri nganeri asekene ekegara rero tobaigwe mwarenge 30 mambiende tobaigwa 25 mambiende 15 nechibesa mwatagete morentaru tene naboronge motebya abanyamira eseme chande berete para chiteyo amagendera aborire nintu ntorigeretie buna abantu babwate obochungusu babwanete gotwari ichibu ensemo yende mbasaba omugabana bwe county Nyamira Amos Nyaribo wesokia na kuiraneria igore amamocho abekeire ase omuswada uyo ani bobona bano gavana onye gakwando bobene erganiria achense tabantu koba igoro achense bagerana na ba MCA bagambe egera baikere lichibu na gavana naye tene no eresa abanyamira nga inkigesarigete inchwango karuange sechi obisi yao otenene no enase orosie barasa okwanere byongozi langerianga abantu stakeholders mbero obatebi ngaki emechando ye county ye neregiyeye bono urebisa utarikorolekana ngaje abantu baramanyire ese emechando eberete kurwa se county Nyamira gingo reporteria Ndizi TV Job Maangi.